Etolla bóliyoré hoiyum de, ei gan inoré dekonor baade fuain sáin hóraf ói zargói de deikké de, yíanolla bóliyoré kessú kessú alem ulama, kessú kessú musolman báiyain de social media maze awaz tuledde, ó Ruhel Khan bái, jinis cánoré bondo goró. Zodi bondo gorí faillé beci bála óibo, ar noóile Allah beci naraz óibo. Eén hoiyóre zettót maze awaz tulílo, Ruhel Khan hoódde íbar hanor maze zettót maze giló, íbaye nizor feisor maze lekédde hondilla hoi faróne. Aññí hoóde gan gaidde yíanolla bóli, añár fisottún kessú alem ulamaye ehón gaggúar. Kessú aleme ki gorér bóle? Ín gom gorí hotá buijjó né? Keén? Ruhel Khanoré cúndor gorí binoyor sáte hoódde, ó gura bái Ruhel Khan bái, tuñí gan goódde ín beci háraf ór. Aziya kolma noforé gura fuain de, aziya tuáñr gan gaár moktobottún eilí, age moktobottún neiliyóre rastar adob hoóito, ehón rastar adob nohór tuáñr gan gaár. Tuáñr duara Islam dormor ei Ruáingga komiunitir fuain sáin ókkol beci hóraf ói zargói. Ehótolla bóliyoré tuñí gan gaá bondó goró, Allar waste bondó goró. Tuáñr duara añárar somaz beci hóraf ói zargói. Eén zettót maze hoóiye, social mediar maiddóme awaz íba zettót maze faiyé, ei Ruhel Khan bái hoódde íba feisor maze gotá háliya dekílam de, ekkán fus goijjé de, éçe leikké de, hoóde aññí zettót maze gan gair, añár gan zettót maze beci bairal ór, añár fisóne hoóde kessú alem ulama ókkol gaggúa cúru goijjé. Accá, hoón sai, ó Ruhel Khan bái, gom gorí kéyal goijjíli né? Keén? Gaggúa de hon jiníce? Nomate ká? Gaggúa de kiyé? Onorá nomatiba né, gaggúa de kiyé? Kuñre. Tóile ehón kessú alem ulamaye, kessú manúic ókkole, aññí gan gaidde, añár gan bairal ódde tolla, añár fisottún gaggúar, eén hoódde hísafe, onor gaggúar hoiyé de hon taráre, alem ulamaré, kiyá alem ulamaye bondó goitté hoiyé de tolla, tar mani tóile alem ulamaré kuñir dhaikké fanaiyé. Ki dhaikké fanaiyé? Nomate ká hoódde, ki dhaikké fanaiyé? Kuñir dhaikké fanaiyé. Kiyá gaggúa de kiyé? Gaggúa de kiyé? Kuñre. Tóile gaggúar hoiyé de alem ulamaré, tóile gaggúa de kuñre. Gan gaádde Ruhel Khan báiye zodi alem ulamaré zodi kuñror dhíkka bebohár goríyore gaggúar hoódde óile, Allah báiyoré hedayot nosib gorouk, boro gorí hoó amin. Dhor laadde duniyait táka obostár maze báiyoré Allah sáza di daháibo fán lager. Allah gura báiyoré dini buz dan gorí sóhi rastar uore gan gaá bad diyóre aijja faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Ehótolla ó báiyain, nizor fuain sáindoré rukíballa cesta goríban. Gura gura fuainde zodi fissá firissá tui añáre dekíbe hoódde óile gal fáçaiban, suar mari faribán né incáallah? Nomate ká, faribán né incáallah? Ehótolla aró kessú báiyain ókkol, zuúnor duara Ruáingga komiunitir fuain sáin ókkol hóraf ói zargói de endilla dahá zadde, zeén niki TikTokor maze bout dhoilla hotá ókkol tulé de, ziín loiyóre, ziínor fecon dóri dóri gura gura fuain ókkol hóraf ói zargói. Malaysiattún uggúa asé, zibár nam añáttún nuaiyé, íbaré super star bóli hoó. Ki star bóle? Nomate ká? Malaysiat uggúa asé Ruáingga fua, super star. E super stare ki gorér? Íba ye hodin seder beder gorér, ki ki goré? Íba loiyóre hodin zamila bari giyé goi. Gura gura fuain ókkol hodin bóle super star ói zargói. Eén eén gorí gorí Ruáinggar fuain ókkol hóraf ói zargói de báiyain. Onorá ze super star hoilé hoó, Ruhel Khan bóli hoilé hoó, eén kessú ham goró, ziín goríle Ruáinggar komiunitir fuain ókkol, Ruáingga fuain ókkol, somaz bála ói, endilla ham goríballa cesta goró na. Ziyánor duara duniyair maze yó tuáñr cúnam ói, bála nam ói, ziyánor duara akérator maze Allah tuáñre ador goré, endilla amol goríballa cesta goró na. Eén gan gaiyóre, TikTok goríyóre, komiuniti ókkol hóraf gorí, onor somaz hóraf gorí, duniyair maze yó bodnam, akérator maze yó jahannamor mustahek óibo de, eén ham kiyá goittá? Allah tuáñre demak diyé, Allah tuáñre cúndor aidiya diyé, elomot bála, elom foró, dhaktori foró, sáins foró, foriyóre koumor hédmot gorí faró de, endilla dhoktor bono na. Tuáñi foijjó de ínoré háraf zagar maze kiyólla bebohár goittá? Allah añárar Ruáingga báiyain ókkol, ziín TikTok loiyóre somaz hóraf gorér, ziín ganor maiddóme somaz hóraf gorér, taráre sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Tará hoóibo, keén hoóibo? Keén? Tará hoóibo de, añára gorídde, uggúa koum hoóile, uggúa zaát hoóile, íbattún bekkín táka foré. Zuab dibo diya. Bekkín táka foré, íbattún nayok táka foribó, ektar táka foribó, gan goínna táka foribó, íbattún fílimó gorí fara foribó, fílimó gorér hodúne, Ruáingga fuaindíya kiyó gorér? Nomator ká hoiddé kiyó gorér? Fílimó gorér. Rohingya fuaine uno juab dibo de endilla. Uggúa koum koum óibolla buli, zat zat óibolla buli, bekkín táka fore, filim goróinna táka foribo, gan goróinna táka foribo, en hoibo, en hoódde óile taré juab diyum de bái, moronor baade diyan zagar maze Allah anctowá sual goribo. Howá sual goribo? No mate ká, howá sual goribo? Anctowá sual goribo, zaga howán diyanor maze. Tuáñr onor koum basai rakíbolla ettaror zorurot hoódde, koum basai rakíbolla nayokor zorurot hoódde, koum basai rakíbolla gan goróinnar zorurot hoódde, koum basai rakíbolla filim gorón dorkar buli hoódde, tuáñr ín hazot gólibo né, náki no gólibo? Moronor baade ancto sualor maze tuñí filim keén goró hoi sual gorani asé né? Tuñí filim, gan keén goi buli hoi sual gorani asé né? Tuñí ekká gorí risarc gorí sailá né? No mate ká? Ek nombor zaga óilde kobor. Iín social midiyar maze zaibo hotá, iín koumolla faida óibolla hotá hoóidde. Keén filim goródde ze somosto Rohingya báiyain ókkol asón, gan goródde ze somosto Rohingya báiyain ókkol asón, TikTok goródde ze somosto Rohingya báiyain ókkol asón, onorár hañsé aññí uggúa gura húzur, aññí uggúa boyos hom manúic, onorár hañsé añár mesejsan foóñsile ekká gorí demakot golaiyóre hísab gorí saiyón, buzíbolla cesta goríban. Allah koboror maze tinnúa sual goríbo de, hácoror maçor maze fañssúa sual goríbo de, fañse tine.